Республика тӗп хулинче рабочи профессийӗсен сумне ҫӗклес тӗллевпе йӗркеленӗ Чӑваш Енӗн чемпионачӗ малалла пырать. Конкурс программипе килӗшӳллӗн ҫамрӑк маҫтӑрсем плитка тата кирпӗч тӗрӗс хурассипе Шупашкарти транспортпа строительство техникумӗнче ӑмӑртаҫҫӗ. Кашни ӗҫ профессийӗнче хӑйӗн уйрӑмлӑхӗсем пур. Каменщиксемпе плитка хуракансен ӗҫӗнче пӗтӗмпех тӗрӗс тума пӗлмелле. 18 ҫултан пуҫласа 21 ҫулчченхи ҫамрӑксен ӑсталӑхне йӑлтах кунта тӗплӗ тӗрӗслеҫҫӗ. Икӗ кунта 20 сехет хушшинче тӑватӑ ҫамрӑкӑн кирпӗч хурса чӳречесем хушшинчи стена валли ҫаврака тата трапециллӗ аркӑллӑ конструкци купаламалла. Конкурса хутшӑнакансен ӗҫне эпир сакӑр критерипеле хаклатпӑр. Пӗрремӗш критерийӗ – кирпӗч конструкцийӗн тӑршшӗпе сарлакӑшӗсем конкурс ӗҫӗпе пӗрмай пулмалла. Кирпӗч конструкцийӗ ҫине пӑхсан унӑн хитрелӗхне, таса ӗҫленине тата ытти критерисене те хакламалла. Конкурс условийӗсем стройкӑри условийӗсемпе пӗрех. Конкурса хутшӑнакансем керамика кирпӗчпеле, известь растворӗпеле ӗҫлеҫҫӗ. Плиткӑпа ӗҫлекенсен те ӗҫ хӗрӳ пырать. Яшсен чӑваш тӗррине сӑнлакан ӳкерчӗк хумалла. Йывӑрлӑхӗ вара асӑрханса каснинче, мӗншӗн тесен плитка ванма пултарать. Ҫак чемпионатра хутшӑнни ҫамрӑксене малашне, паллах, питӗ усӑллӑ пулӗ. Ма килӗшет плитка хума. Ку профессипе малалла ӗҫлеме шутлатӑп. Ӗҫлемес пулсассӑн та килте ремонт тума е ҫурт хӑпартмашкӑн отделка тума ҫавах кирлӗ пулать. Ӗҫе хитре туса пырсан, ӑста маҫтӑрсем пулса ҫитсе ҫак каччӑсене кирек ӑҫта та хапӑл тусах йышӑнӗҫ. Ӗҫ профессине вӗренни питӗ усӑллӑ. Вӗренӳ министерстви те техникумсемпе колледжсене тата та нумайрах ача вӗренме каймалли ҫинчен палӑртать. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Андрей Спиридонов.